Ober a raio brav ar Frañs a-bezh met chom a raio glav e Penn-ar-Bed. Setu ar meteo evit warc'hoazh. E mod all an niver a dud paket gant ar c'hovid a bign muioc'h-muiañ. Ar c'houarnamant a soñj en ur c'henfinañ nevez. Nedeleg a oa ret estreget boaz e familh met ar bloavezh-mañ ret e vo ober mod all. E Louarn-Marché Allez a lavaro bugale, deomp petra kit da ober. gousket bremañ. Goude N'emañ ket digoradur ar echuet stal ar bartienn ya. Yo yo, Kalz mod a all dud a da youl an ober den gant Nedeleg na prenet tremeno ket. Nedeleg. Coucou bugale. Coucou. Coucou. 'Benn warc'hoazh. A-benn warc'hoazh. Aon am eus e vefe digaset ar c'hovid gant an tad Nedeleg. Tremen a ra e holl tiez ar bed. Neuze, chañsoù zo e vefe paket gantañ. Paeañ met petra 'peus c'hoant ober ? Arabat e vefe dezhañ dont e-barzh an ti met ret eo dezhañ profañ memestra hon profoù. Neuze c'hoant ez peus e rofe an tad Nedeleg gant profoù met e-maez eus an ti ? Ya, ezhomm 'm eus vasket em eus goulennet evit warc'hoazh. Yann a zeu ha mont a reomp er skate-park. Neuze ret eo din kaout ma profoù. Mat eo, lakaet em eus ar maskl dezhi. Ok, salut mes echuet.